shady, this is what I'll give you. A little bit of weed mixed with some hard liquor, some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shock when I get shocked at the hospital by the doctor when I'm not cooperating. When I'm rocking the table while he's operating. You waited this long to stop debating, cause I'm back, I'm on the rag and ovulating. I know that you got a job, Miss Janie, but your husband's heart problem's complicating. So the FCC won't let me be, or let me be me, so let me see. They try to shut me down on MTV, but it feels so empty without me, so wanna dip, come on your lips, fuck that, come on your lips, and some on your tits, and get ready, cause this shit's about to get heavy. I just settled all my lawsuits, fuck you, damn it. Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so empty without me. Little hellions. Ja nyt aloitetaan reipas raportti. Hyvä, hyvä. No niin. Ja kaikki mukaan. Such a catastrophe for you to see so damn much of my ass. You asked for me, well I'm back. Fix your minutes and I'm tuning in and I'm gonna enter in and up under your skin like a splinter. The center of attention, back for the winner. I'm interesting. The best things in wrestling, investing in your kids' ears and nesting. Testing, attention please. Feel the tension soon as someone mentions me. Here's my 10 cents, my 2 cents is free. A nuisance, who sent? You sent for me? Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so empty without me. I just get a tasket, I go tit for tat with 2080-luvulla. N37. I25. Bingo! Voi vittu! 5 pääkirjosanan käyttö kertoo kapeasta sanavarastosta ja mielikuvituksen puutteista. Oi niitä lukioaikoja. 25 oli se vuosi, kun me valmistuttiin. Mitäs kaikkea siellä tulikaan tehtyä? Päästäkää! Päästäkää! Mitä se sydän sanoo tänne? Olisiko se vähän Netflixiä tänne? Netflix and chill Paulinkaan tänään. Ainakin ekana tulee vielä vanhat. Lähteekö likat ajelulle? Ei sitten!
Onkohan se Alekki vieläkään muistanut kääntää sitä rattia? Eihän se ikinä kääntänyt sitä. Ollaanhan sitä tanssittu muuallakin. Okei. Mitäs muuten? No niin, ja Naantali. Nouseva aurinko. Kunnolla mukaan kaikki. Takarivi myös. Rinta aukeaa. Muuten se Ahvenanmaan reissu. Istuin hämärässä, alkoi hetki, joka tuntui kuin ei se loppuisi milloinkaan. Hetkeksi hiljaisuus saapui luokseni kuin olento ja uusi älä pelkää maailmaa. Istuimme hetken yhdessä ja avaruus katsoi meitä. Ja ulkona kesäyö satoi kasvoille kyyneleitä. Ja ulkona kesäyö satoi kasvoille kyyneleitä. Olishan se lonkero siellä buffassakin maistunut. Oi kun sen jälkeen oli kyllä rapsakka fiilis koulussa. Meillä on oikeasti kyllä aika hyvä yhteishenki. Shout out Teo. Moikka kaikille! Mun aika Suomessa oli niin mahtavaa. Mä olin saunoissa, avannossa, vai pitämässä hauskaa ystävien kanssa. Se oli niin mahtavaa siellä. Mä ikään paljon teitä. Nähdään. Hyvä Suomi! Elä suomalainen. Ja sitten se vapaa-aika. Otettiin kuppia, otettiin matsia, otettiin ralli. Sitten käydään BK:ssa. Tässä meillä on burger ja tässä meillä on king. Yhdessä me ollaan Burger Kingit. Sen kysyvän, niin mä muistan. Topias, älä tee kaikkea for the gram, vittu me ollaan tuolla. No eipäs olla. Ollaan Topias! Eihän olla! Mites puhut? Teketään mullaga, motocrossia maahan. No niin, sitten vaihtoehtoiset liikkeet. Voi valita kumpaa tekee. Kuuma tulee. Voi niitä nuoruussa ja hullinoita. Amor del pasado, ven, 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 ven. Bamboleo,
sitä aikaa. Muistatteko te sitä? Entäs silloin kun... Joo, mut nyt kaikki lessiin, kun mä sanon raja, te sanotte mäki. Raja! Mäki! Raja! Mäki! Ja raja! Ja ei tilaa meidän, ykköset on lähteneet. Sä et ollu! No mikä tulee? Muistatteko te sen fiiliksen, kun lukuloma alkoi? You are now about to witness the strength of street knowledge. Straight out of Compton, crazy motherfucker named Ice Cube. From the gang called niggas with attitudes. When I'm called off, I got a sawed off. Squeeze the trigger and bodies are hauled off. You too, boy, if you fuck with me. The police are gonna have to come and get me off your ass. That's how I'm going out. For the punk motherfuckers that's showing out. Niggas want to mumble, they wanna rumble. Mix 'em and cook 'em in a pot like gumbo. Going off on the motherfucker like that. With a gat that's pointed at your ass. So give it up smooth. Ain't no telling when I'm down for a jack move. Cause a murder out to keep ya dancing. With a crime record like Charles Manson. AK-47 is the tool. Don't make me act a motherfucking fool. Me, you can go toe to toe, no mate. I'm knocking niggas out the box daily. Yo, weekly, monthly, and yearly. Until them dumb motherfuckers see clearly that I'm down with the capital CBT. Boy, you can't fuck with me. So when I'm in your neighborhood, you better duck. Cause Ice Cube is crazy as fuck. As I leave, believe I'm stomping. But when I come back, boy, I'm coming straight out of Compton. What's up? Tell them where you from. Straight out of Compton, another crazy ass nigga. When punks I smoke, yo, my rep gets bigger. I'm a bad motherfucker and you know this. But the pussy ass niggas won't show this. But I don't give a fuck, I'ma make my snaps. If not from the records, from jacking a crotch, it's like burglary. The definition is jacking. But when illegally armed, it's called packing. Shoot a motherfucker in a minute. I find a good piece of pussy and go up in it. So if you had a show in the front row, I'ma call you a bitch or a dirty ass hoe. You probably get mad like a bitch is supposed to. But that shows me slut joke and pose to a crazy motherfucker from the street. Attitude legit cause I'm tearing up shit. MC Ren controls are automatic. For any dumb motherfucker